tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman A buɣinɔ ŋɔ program zuɣu kaman how on KFTV, Abdulbasit Kwetire n-nyɛ a host ʒiya mali li tiri a na ŋɔ maa kamaa ti ni pun niŋdi li shɛm. Yuŋ paaya ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Zaŋ chaŋ bɛ kaali ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka tiŋ naa bɔhi a eh, salo bo n-lahi lu eh, ŋɔ maa ŋuni a tiŋ naa di nyɛla suhupiɛlli laɣibali eh, Northern Film Movie Awards second edition ka bɛ anveili dini n-chɛ ka ti niŋ suhupiɛlli ka vuri nyɛ luɣili kam ŋɔ maa. It's about Northern Film Movie Awards now rebranded to Northern Movie Awards 2022. A ni daa mi shɛli Northern Film Movie Awards maa, eh, bɛ labimi rebrand li to Northern Movie Awards 2022 ŋɔ maa just that din yɛn chɛ ka di tooi spread the arms eh, for the five northern regions. Ehe, a yi zaŋ a film yi dee eh, Kumahana bee shɛli polo ti gba ku zami for the five northern regions ti ka movie award scheme shɛli polo n pahi ŋɔ maa zuɣu ti dini n ku bɔŋɔ maa eh, so ti yɛn discuss la di yɛltɔɣa biɛla and di get ma wrong ti ma bihi bɛ Ankara ka bɛ gba zaa be nominations maa ni eh, di bi wuhi ni yɛri shɛm maa a yi yɛri a yi yɛri ti ya balli hali a yi be Togo bee Saudia ti yɛn nominate a mi ti gba dini n ku bɔŋɔ maa so bi lahi chani Kumasi ni bi ti ti o award yaa eh, Ghana Movie Awards mi ti bi lahi niŋ nambɔɣu niŋ so bɛn ti bi ti zaŋ n piri bi nima eh, Sherifat Issa mini Minister eh, the likes of OBL and eh, eh, olima Baje ni Gonda nima ka bi zaŋdi ba chani ti ŋarita no ŋɔ ŋuna ti gba ninni just that eh, binyɛri shɛŋa n daa na go n niŋ niŋ now eh, industry maa yɛn niŋla nyaɣasim ka n teera ni a nyɛla new to this channel kpaŋ a maŋ ka a subscribe ka dihi biɛlli eh, you will get notified anytime ka ti drop contents and mi bɛ niŋli n ko in this our setting yeah, we are with one of the controversial guys whether bɔri bɛ aje that's how can describe it he get talent in a controversial way ŋuni n nyɛ ŋuni uh, gbaŋlan yin yaa hitmaker the dabisi biɛɣu hitmaker ŋun daa ye wula o movies gari kɔbigu ni something he is the person of Basiru Abubakar ŋuni n nyɛ uh, Abuwari Maham ka bi boondi o maa ti ni niŋ o maraaba n kpɛhi na kaman how program puuni uh, maraaba eh, to eh, kaman how program zuɣu about Northern Movie Awards eh, ka ti ku bola na ni ti ti zamzam di yɛltɔɣa and the reason ka ti bi chuusi so ka chuusi a maa eh, ti yɛn pilli shɛm eh, pɔi ka a, a yɛla o ni yɛltɔɣa din chɛ ka ti ʒili o maa eh, ti bi piila yaɣali award scheme nyɛli ti yɛn ʒili so kpɛŋ ŋɔ ti malila ti yɛn booni ban nyɛ nominees na ka bi ti niŋdi bi maŋ promotion this is the second edition and he is one of the faces din di tu ni di be dinni ka o ka dinni so that's why ka ti tooi chance ni ti mini o discuss li okay Abuwari maa back to you Northern Movie Awards kana this is the second edition a general comments and assessments a ni nyɛli maa wula nyɛli din chaŋ na shɛm ni din na chani shɛm a general assessment wula ka a nyɛli before ka ti naan kpɛ ti questions ni. Okay, first of all, alhamdulillah, ti ti paɣiri kpiɔŋlan Naawuni. No. And ni o ti ti nyɛvili waɣa ni alaafee. And ka ti ti ka to ku nam ti nyɛvili maa ni hali ni by this time ka ti na ku mali nyɛvili ʒiya ni ti discuss ti yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. Tuuli ti paɣiri Naawuni pam because pin karili ka Naawuni n zaŋ ti ti maa. And a yi kana ti lihi Tumani Northern Movie Awards and viɛnyɛliŋga n nyɛli board maa ni tiɛha tiɛha maybe ka lihi because a yi lihi the whole Ghana ŋɔ zaa ti gba active yuui pam but ka di ti ku nyɛla kaman ŋun na nyɛ ti awards kpabu yuuni ma viɛnyɛliŋga nyɛli zaŋ ti ti and so ti paɣiri Naawuni dina chani viɛnyɛliŋga so far maa ni lihirili shɛm din daa pun niŋ maa ni din lee niŋ ŋɔ maa zaa hankali ma ni nyɛli shɛm dina chana di chani maa di na bi ŋmanila di guhini bari di chani la viɛla. Okay, our answer to our question is di chani viɛnyɛla. M mi bi saɣi ti a in a way. Di chani viɛnyɛla ni a yuligu puuni ka di ka problem. A nyɛla one of the eye ka bɛ yɛn boli actors di ka ka bɛ boli northern movie yɛla ka boli a bɔri maa ka so bɔhi ni ŋun yɛn nyɛ o. Di chani viɛnyɛliŋga bɔ zuɣu ka a ka dinni? Tuuli. Ɛni bin daa niŋli tuuli di daa na nyɛla Nordra Film Awards ɛni last year maa mi ka di daa pili so like n daa ka dinni ɛni mi ni daa ka dinni maa last time maa n daa na malila problem ɛni ka n problem maa nyɛla laa year maa n zuɣu daa biimi understand so hali movies gba n daa ku break n daa ŋmahiri films but hali a yi kana ti lihi hali laa yuuni maa n zuɣu daa bi bii gba n daa bɛ n faali okay ka di nyɛla bɛ zuɣu Di daa kahi kaman like ni daa lihiri maa binshɛɣu daa bi kpaya kaman kaman ka di nyɛla bini ŋɔ di voola n hankali ka n ni yɛn tooi chaŋ ti faali li binshɛɣu daa kan wuhiri n hankali lala kamani bini ŋɔ ok example like kamani after yɛn di bɛ yɛn timala glass maa man bi neediri li now lala glass maa man jɛli man na jɛli now A yɛltɔɣa ŋɔ ni yɛn yɛli li shɛm a yi kana ti yuli a bi kpahim ka di nyɛla yi bi stage la yi movie industry maa ka be dinni because award it stand for plaque maa binshɛɣu kam din yɛn pahi n kpanila motivation a baŋ name a put a name in the list kaman footballers ti nyari Messi and other people bin putiri bi name on the map shɛm maa a bi nya ka dini n di kpa n gari a ni yɛli ni binshɛɣu n daa karim maa chɛ ka okay kaman Messi bia ŋmɛ tournament na ka o di kaman ka o kaman ka o di ka bi ti o golden boot yeah. eh a mi kaman golden boot eh kaman a ni lihili maa a bi ŋmani ka di ŋmani kaman maybe like kaman din mali yaa gari golden boot maa ya so you see golden boot maa bi kɔhiri o dunia luɣili kam yes di bi kɔhira so it's the same as plaque hali bi ŋmaa paper to ka bolli golden boot eh din kani yuli maa n nyɛli a ni yɛn neemi li shɛm ka ka like okay for example o last year maa in daa in daa nominate ninvuɣu shɛba maa zaa bin daa nominate ninvuɣu shɛba eh bin daa nominate ninvuɣu shɛba maa zaa board maa for Northern Film Movie Awards maa ka bi dili maa zaa promotion din ka di tiba ban daa di overall binyahari maa overall best actor of the year maa zaa promotion bo ka bi to no di tiba promotion di ka di bi tiba promotion di tiba promotion di tiba exposure exposure din sani exposure maa nyɛla kamani Rakamdu like ni tooi yaa ni percentage of eh, movie lovers daa baŋ yaa ŋuni like laa yiya maa ni zaa kamani Dagbaŋ zaa zaŋ gbaagi a bɔri maa n zim bo ba nima Dagbaŋ zaa so daa bi acting nyaŋ Rakamdu laa yuuni maa laa yuuni maa eh di laa ka di daa wuhi laa ka di daa wuhi yes so o ni di la awards maa la overall best eh, bini maa mm. eh mm. Eh, laa yuuni maa n ku stadium ni nya nya mm. o bi niŋ program shɛli ni o bi ŋmaa movie shɛli laa yuuni maa zaŋ kana hali ni this year eh, you understand so di wuhirimi ni kaman la yaa di daa bi push o ŋun lee dilimi zaŋ n zaŋ kuri o maŋ ʒili a ni yɛri shɛli ŋɔ yaa di nyɛla work of producers mini directors yeah and di tu ni a mi film yɛltɔɣa what of o yi work ka di be pipeline you can't just best tell that o ni di maa o bi nya binshaɣu o work ka di be pipeline okay ŋɔ yaa for okay fine hali o daa bi nya binshaɣu for Nordra Film Awards mari company nyɛli as ka niriba pam kpali ka yina ti tiri awards maa So if maybe Rakamdu daa stand tall ka di best actor of the year yeah. for la awards ma awards kin ma like la board shɛba ban daa kpali maa la board maa di daa tumdi kaman ban maŋmaŋ malila ba 100% work understand yo mm -hmm. ban ni tooi zaŋ mi ti company nima even hali di pa movies ba ka o ni tooi ŋmahiri advert nim tiri kaman maybe like ni tooi ti big companies nima di ni tooi ti o laɣiri mm. you understand hali a kana ti lihi here's the case like o ni daa di best actor of the year maa a yi kana ti lihi hali o ba kama o backdrop kama maybe ka to ku yan kara kana mm. maybe ka to ku mi like zaala kaza even high social media chan kana high uh. social media din to ku ka overall best actor of the year mbon de kane you understand but ika the ratu ni nung kama maybe o o bana aku yan kara kana so dim solo kan kana ti din maram point an bɔri shɛli ka a yɛri ŋɔ din nyɛ shɛm ka yɛri shɛm okay so fine so ma one example dunia zaa ŋun di overall hali n taali from kpe ŋɔ ti ni ʒi du shɛli ŋɔ to India ti mali example a yɛli ni ti google ka ti kpe internet so n ti fine nyɛri example so India so that's so di operation so di overall best actor of the year Yeah. so expo ex exposure so kaman like board ma kaman bɔ ka bi tooi tiri di dolila industry no exposure shɛli bin yɛn to plaque konko ka bi tira fine to plaque maa like board maa like o ni di company shɛli kaman okay shɛŋa N kara ka so to say ŋɔ kaman VGA mi yeah eh fan gadam ni daa di yeah VGA mi yeah a nyɛ board maa bin daa to exposure shɛli yeah bi daa to n ŋɔ because yaa o V eh n ŋɔ yaa tiɛha n ŋmaagi a yɛltɔɣa ŋɔ kpe ŋɔ. Kama international contract din san ka o niŋ. N kanna ye this is our second edition. Okay, fine. No a baŋ ni sa. So, so an yɛri VGM ya a gba n gba n baŋ ni di 18th time ni ka Gadam daa dili ma. Okay, so love 2002 n ti bɔhi ni ban daa dili ma. So first one, like award shɛli n daa and even to the first one award shɛŋa maybe not that film award shɛŋa bin daa zaŋ niŋ zaŋ ti board maa n na ku bɔri ni baŋ ni maa kaman la award skin shɛli n daa niŋ daa na bi favor ban daa zaŋ first maa. Did I favor? Did I favor? We were able to give plaque and give a plasma TV. Okay, fine. Well done. Yi daa kpaŋ yi maŋa. Di chani viɛnyɛliŋga. So yi daa kpaŋ yi maŋa. So ti lan taɣi another question. So ti tumdi let's just an yɛ shɛŋa fine. Maybe bin in daa tima bi daa niŋ okay ka deei. Yeah. Perfect. So you nyin daa bi niŋ okay with laa binyɛra maa din daa chɛ ka a karinda. Man daa because plasma daa bi convince ma. Eh? Okay, so ŋɔ Chɛ ka ka laa plasma daa bi convince ma. And second laa plasma man du plasma garili. N bedroom mini hall pun plasma di gari. Ŋɔ eh a bi tɛhi ni hali Messi a ni di yɛri o shɛli maa eh bɛ ni tooi golden boot shɛli maa o liɣiri garili ka o deei li maa. Tini n kpɛna. Eh ka tini n kpɛna. Tini n kpɛna ka ti. Celebrate kam bɛ yɛn ti award shɛli eh a nyɛ ma maŋ yi piri a maŋa a liɣiri garili bɛ di nyɛmi yaa laa bini maa yɛn kpani la history ni di pa shɛli yaa hali loori bɛ yi zaŋ loori ti a. Di tin lan kani, bɛ ti a liɣiri di tin kani, bɛ ti a TV di tin kani. Yes. Eh? Yes. But n bɔhim ni a kpe ninsal biɛhigu puuni n-ti kpahim binshɛɣu din yuuri biɛhigu puuni pam hali ka bihi ti tooi yiɣisina m-paari li duu nachiinsi puuni nyɛla foto. M bi chiha, yɛlimaŋli. Yes. So foto laa din niŋ ka bɛ yuli ka niŋ plaque dini yɛn gbubi neen maa hali ka a ti kani yaa. Yes ka bi so kana a ya Bashiru Namindi. Best actor in n ŋɔ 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 a bi a bi a bi paɣi yuli maa kamani ti ni yɛra ti tooi yɛri ti nanima ka a ʒiya ka bi tɛli ni naa zaɣila daa niŋ ŋɔ ŋɔ a bi nya ka di ŋmani di ti yɛli nyin Dagbani a wumdi di nyaɣisim gari. Good a ni yɛli shɛm ŋɔ Yeah. di viɛla maa mi region kam malila din chani shɛm ni bi understand bi music ni bi movies shɛm Yeah. and ti ni region ŋɔ kamani north ni north ŋɔ na Yeah. ti own understanding di be di konko so a ni yɛri shɛli ŋɔ beni to ban understand li N gba ni yɛri shɛli ŋɔ di gba beni ti ban understanding from ti north ŋɔ na. Ok, ti bɛ ti ti bɛ ti bɛ eh, tiri bɛ niŋ. So laa zuɣu n daa chɛ ka n daa To karinda. fine. So di zuɣu ka a daa karinda yiya ŋɔ a di yɛli ni binshɛɣu kam ka problem. Yiya ŋɔ award scheme maa ni ni niŋ shɛli a yɛn rate li is it up to standard? Eh, the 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 meet the kama the past standard bee still bina laaki binshɛɣu award scheme maa ni. No, yiya ŋɔ maa correct. Bɛ bi Yiya laaki ŋɔ no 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 la, la yiya ŋɔ ŋuna bi chandi maa di chani viɛnyɛliŋga. So bɛ zuɣu ka a karinda. Okay, fine. And yiya ŋɔ ni yɛli ni di chani viɛnyɛliŋga maa a yi kana ti lihi from awards maa last year n daa kuli niŋ awards maa hali zaŋ kana n kuli dolila Bɛ ni awards daa niŋ awards maa. eh bɛ ni daa niŋ awards maa Yeah. zaŋ kana hali ni this year n kuli dolli mi din chɛ ka n kari puuni maa nyɛla kamani like di ŋmanila n daa lihirimi yiya ŋɔ awards maa di ŋmanila di di yɛn chaŋ ti ŋmani last year maa awards maa so binshɛɣu daa kani voori n hankali tumani binshɛɣu daa karini n voori n hankali binshɛɣu ni ti yɛn bɛni ni n voogi n hankali n wumli la bakwai ka bini maa closira Okay. You understand? Okay. Because n daa lihirimi ka di ŋmani kamani maybe a ti ni kpɛna yaa ti malila machines problem. Okay. Ka mali yiya problem. Okay. Ka mali loori nim mini moto ti malila problem. So at least di tu ni bi zali picture maa yaa maybe ka mini kaman hali yi wini overall best actor of the year after ni wini plaque maa pahi bin tima loori bee bin tima yili. Okay. You understand? To din ni tooi voogi n hankali n zaŋ kpɛna bini maa puuni. So yaa ka mi lihi bi bi after bi ni niŋ awards maa bi bi yɛli di yɛltɔɣa bi bi yɛli di yɛltɔɣa bi bi yɛli di yɛltɔɣa so ka ti zaa doli bi bi yɛri di yɛltɔɣa so ka n ti yihi mind ka chɛ di tu ni n chɛ ka niŋ hard working ka starting films nim ŋmahi man daa pa ŋmahirila n films okay you understand chaɣ n kana maa piligi yɛltɔɣa chaɣ n chaŋ ti naai so kaman chɛ awards maa man daa bila gari di yɛltɔɣa ka bɛ n films nim ŋmahibu ni because n daa taɣila different line okay you understand understand ni ŋmaagi movies chaŋ ti nya ni nyɛ ni tooi survive from luɣu shɛli polo so n ti yɛn wum ka bi zaŋdi moto nima ni loori nim di puuni ka nyɛ ah dɛni zoni ŋɔ lahi bi sɔɣi ma maa understand ya bu so ka n chaŋ ti pii mali n director saawara ti yuun o Northern Movie Awards maa di mali yaa pam Leo Khan yɛn Naawuni zuɣu yɛri ŋmaya bi yɛla bi yɛn ni ŋun di overall best actor of the year bi yɛn tola loori ŋun ni pom na ma yɛn Naawuni zuɣu ka yɛn maa. Ŋuni la ŋuni ni faali mi mɛ yaa yɛ naɣ yɛ ti pun faali la o ni zaŋ bi so ŋmaai dabisili biɛɣu maa bi ʒiɛ maa yɛ ti pun faali o mi ŋuni ni naɣ zuɣu ni faali mi li so Hussein Rahana ŋun a ti dabisili biɛɣu maa bin booni bi so Hussein maa ok fine o biɛni ŋun kam na mini lihi dabisili biɛɣu o mini yɛri bi so maa because o mini a bɔri maa kunkun actila a film maa so mi bi actili pahi bi zuɣu fine ti yi nimaani ɛni ka o yɛma ni chaŋ ti pick form maa hmm. din ŋmaya later n daa kana form maa pick shee ka bi ni di close ya hmm, ka bi kara n daa di pa bi kari maa not the movie industry so kutu n kutu chaŋ ti pick form n daa dira shara ka bi kara di close mi bira kara to din lahabali hmm. eh Naa zuɣu actors yi laɣim kɔbiga eh, mani n-ku nyɛ li mani n bin gbara la ʒira eh, actors yi laɣim kɔbiga mani n-ku nyɛ li n bin gbara la ʒira din nyɛ shɛm m-bala ka certificate din wuhi eh? Certificate error ka certificate din din sani nyɛ shɛli diri wuhira diri wuhira paɣasɔ diri wuhira ɛn di ka di nyɛla nimmoo because kama ti n ʒiya ŋɔ chɛ ka yɛla binshɛɣu n pɔnna fans maa maŋmaŋ mi ni yɛli maa ka n yɛri maa ban lihirili maa maybe a channel ŋɔ Naa viewers zaa Naawuni zuɣu bɛ suhu yi bi ŋmari ba ʒiri ka bɛ kɔŋ ya bɛ ni yɛli Naawuni zuɣu boy ŋɔ ni yɛra yɛtɔɣ shɛli yɛlimaŋ ka o yɛra maa chɛ ka n kana mm. di yɛn wuhi since ti ni daa pun start film maa ŋmabu ka ka awards mini hadi bɛ a naan ku tooi kalanda awards di puuni maa ma a mi movie shɛŋa na maa eh, so ka ni to ka ni di tuko asumani be yuŋa to to kali pa su eh, tin ʒiya ŋɔ n ti an kana n jɛ na yɛn ŋɔ tin ʒiya ŋɔ ya to a gba zani ma rakamdu na a tini sani rakamdu na actor Di Dagbaŋ actor kani m mi actor gari daa kam so ai naɣila wo shɛli yan kana next n ti ku ʒiya ŋɔ yeah am kama tin ku ya a viewers ŋɔ zaa ban ku lihira ŋɔ yeah ma ban lihira maa mm. eh yeah a ku bɔhi ba rakamdu bi puuni ban ku lihira ku yɛli so o bɛ mi o di san ka a yɛri ma ya so ya bɔyira che ko ma ya gumba so di ka ti ya ma station ka ti ʒiya Yeah. you understand kaman yɛra ya so a viewers maa ban gba ku lihiri ka a yɛri tiriba maa ban maŋmaŋ mi naa bi ŋmari ba ʒiri Uh-huh. so simple ya hali a maŋmaŋ yi ku bɔhi so rakamdu a bɔri maha nyɛ ŋun lihiri ti ŋɔ ŋuni n-nyɛ ŋuni ŋuni n-nyɛ hit fine fine niriba maa mi nɔɔ sambani maa ni nɔɔ ka tiri ayi n-ti lan bɔhi eh ka bɛ yɛli ni Rakamdu n-nyɛ best maa because Okay, so fine. votes ka o daa zaŋ dili maa so fine sambani maa ni nɔɔ ka tiri a so bɔhi ya like Eh. eh, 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 kamani eh, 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 kamani like niriba n daa ku category maa puuni niriba daa beni kaman n kali maa eh, Afa Abdallah daa bela dinni Afa Abdallah ŋɔ eh, zimsim puuni ŋun nyɛ afa maa ka gbaalo be dinni ka kpalinkpaa be dinni fine kpalinkpaa Eh. no hali a viewers ŋɔ maŋ mi ni kaman maybe like if bande yɛn yɛli kaman kpalinkpaa ma bi mi o Eh. to ŋuni stand tall No, no, no. no no check out no O ka sa- ah. ya like ŋun yuli maybe I like fo kpalinkpaa bia yɛn bɛni ka bi mi kpalinkpaa so ŋun yi zaŋ la awards maa puuni Eh. dim so ka ka ŋun yi zaŋ la awards maa puuni hankali biɛri ni you understand so o biɛri puuni ka abɔrima bɛni ka looya gbaɣili bɛni ka zimbo bɛni ka fashion minister bɛni din niŋ tough No, di bɛ niŋ. No, di niŋ tough. Di bɛ niŋ tough. Naawuni zuɣu ka yaa. Ai, I Di don't- niŋ di yɛn niŋ tough. tough. You understand? Di yɛrɛ yɛrɛ niŋ yes to like yɛ di niŋ tough. Eh, so wa Because like fear n yɛli ti ba Kamaya, mama ho. Kamaya, Bo is- like ya ya even believe right ma. Ina Yes. mama mi Ti ni believe tɛna. it. Dene, i ko mi ni tɛna bin yɛn din ya. Ʒiri ka ŋma. To a Naawuni zuɣu ka n yɛra. siri n doya la. N wa su a su maa ni bɛ yin Okay, maa. fine. Di to ŋma ti Okay, niŋdi maa. fine. Yes. Kamani like di tuni viewers ŋɔ, Uh-huh. viewers ŋɔ din mi. Kaman yaa n din mi kaman Northern Movie Awards ŋɔ kaman 2022 with bɛ ni niŋdi shɛli maa and hali a yi kpe n-ti type eh, like eh, female Yeah. eh, promising star of the year Fuseni Rahana Yeah. From category ka pilli vihibu hali ti kana ti boy m-bala o o pa su industry maa puuni o na nyɛla promising like o na yirimina Yeah. o na pa su Yeah. ba so bi paagi o Okay. You understand? I get the idea. To fine. Like from down to top. Yeah. Ti ʒiya ŋɔ ti ko n chɛ ya maa yɛla So hali ka bi ne kpɛ niriba sa so ŋun dibi so ka sokam. ne so ya ka ne niriba niriba that means niriba n saɣi ti o ka vote o maa. Yes. So ya So- so ya so- so ya so- ra kam du numbers maa yaɣari mi daa yina. A yɛli ni niriba O n saɣi numbers ti. maa. Eh, so ya ŋun numbers So maa fine daa yina. like fine. I am kali binyɛri like shee ti zaa ti laɣim mi kamani yaa rakam nim bɔŋɔ Salman nim bɔŋɔ ban bɔŋɔ nim bɔŋɔ ban bɔŋɔ nim bɔŋɔ ka yi pa jahi jahi. To nima ka yi pin baŋ kaman maybe lala yaa kaman yaa kaman banchi ku bɛni mi eh banchi ku bɛni mi ka nyuli gba bɛni yi ko n jahimi yahi shɛba. Okay. Eh, I, like n ko n kpuɣili ma I'll take it that n understand ya. Uh-huh. Bɛ man na zami Eh. ni daa kam do nyɛli. Ne fa n ku tooi chɛ ya kaman because tira bi zani. Eh. Man le bɔn ya Eh, ya so like- dabiɛm n nyɛli. Ka dabiɛm Eh, i bi zani maa a ku tooi kana ti niŋ TV zuɣu ni a ti yɛli ti yaa. Ti niŋ Ni a bi daa zani. zani a daa yɛn dili mi. Naawuni zuɣu. A daa bi yɛn dili. Naawuni zuɣu. A ai, a bi mila delegates. Votes ŋun ya, eh? A bi mila delegates. Ti mi delegates. Eh, so until ka a ti zani. Din ni ka n tooi boost ti amaa n bi Okay, so zani ŋɔ fine. ŋuna Ti bi yaa. zani ŋɔ, so Eh, a na so tooi you yɛli are not simply because of eligible. maybe like zaɣila bi zani n bi di Eh. so a ni tooi yɛli a mind Eh, yɛ shɛli ba eh. bila mi like Naawuni ni nam ti maa di zuɣu ka chiyaama dali Naawuni yɛn nyahi sokam zaa noli. So okay. Eh, ka o fine. suhu pa The diri fiila. The time maa bi galisi ti yaa chɛ time maa ti a ni yɛli di zaa. So so pumpɔŋɔ ti yɛn kpɛla ti next question ni. Eh, what are the flops and rises? Flop and rises maa lubu ni yiɣisibu din ŋuna n ku bɔri ni a zaŋ 3 minutes n yɛli li lubu ni yiɣisibu shɛŋa din be din ni din daa lu ni kpe ŋɔ ka a nya ka di yiɣisi bee a ni tɛhiri ni shɛli ni lu di niŋ bi di di eh like awards ŋɔ din chani maa binshɛɣu ni luhi ba ni di yɛn yiɣisi ba 3 minutes ti bɛn debate li a ko ka yɛn chani ti N na bi understand N viɛnyɛla. waya. So sɔŋ ma ka understand viɛnyɛla. Award scheme maa n chani maa a ni yuundi li maa bɔɣa bɔɣa din ka a yuundi tooni ka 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 di ʒiya definitely bin lu din ni bee bɔɣa din ka a nya Bana yɛn lu din ni award scheme maa bin organize li ka di chani style shɛli maa eh, so I understand question Yeah, I understand, I understand. So before ka a kana eh, a buɣi ŋɔ program zuɣu n bɔŋɔ kaman how on KFTV tin chaŋ commercial break ka lamina. Pali n nyɛli ka di ka daɣiri ni nir yi tum tuma di tuya ka o deeri kpaŋmaŋ pina. Ma dini yɛn nyɛmdi o ni ka tuma maa tumdi doli saha shɛli kam. Teemi Northern Drama and Film Makers Association, Nordra Film yɛla. Ma bi daa pun yina ni first edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy Nordra Film ka di daa bo pina din timsa n-ti kpɛrikpɛritiba ban kpaŋdi bɛ maŋa. Zuŋɔ di lahi yina ni second edition of Northern Movie Awards. Northern Movie Awards ʒii buyi m-bala ka di lahi yɛn bo kpaŋmaŋ pina n-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba. Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Tamale ŋɔ Nat Hall dundɔŋ ni. A ni tooi teei ni laasiya maa di daa yihila 10 categories n-yɛrila kpɛrigu maa puuni kpaŋmaŋ pina yaɣa pia ka sokam daa deegi o pini ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ di pahila 20 categories yaɣa pia ka di lahi pahi ka 16 categories nyɛ kpɛrikpɛritiba dini ban ŋmaari sinii chiba ka lee gahim yihi 4 categories. N-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba ban ʒi nyɔŋ ni Ankara Agbogoloshi m-bala. Yuuni ŋɔ kpɛrikpɛritiba kpaŋmaŋ pina ŋɔ, di zalila loori palli, motonima ni pin kara din pahi. Di zuɣu Most Popular Actor yɛn ti deei la loori palli ni plaque, ka Promising Star Male Category ka o deei moto palli ni plaque, Promising Star Female Category ka o deei moto palli ni plaque, ka Best Comedian Category gba deei moto palli ni plaque. Amaa category shɛŋa din pahi maa ŋuna, di zaa deerila plaque. Plasma TV. Ni pin timsa din mali nintiɣili 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe. Di zuɣu sokam kpaŋmi o maŋa ka o daa yina Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Nat Hall dundɔŋ ni n-ti sapota kpɛrikpɛrita ka ti nyɛ ŋun yɛn kpuɣi loori palli ŋɔ ni ban yɛn ti di moto nim mini plasma TV nim ŋɔ. Akuka Mobile Phones Technology tim nuu ʒii ŋɔ ni, Mister Ali of AL Investment Limited, bani kɔhiri Sunlink moto nim mini di kpatuɣa la ni Mukey Metals and Glass Works. Media partners n-nyɛ Zaa TV, Saha TV, NTV ni radio teesa nim zaa din be Tamale ŋɔ. Sokam kpaŋmi o maŋ ka o daa yina 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali n-ti nyɛ the second edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy, Nordra Film, Suhudoo ni Yurilim. Welcome back a Kaman How program zuɣu on KFTV. Eh, a na tooi subscribe ka dihi biɛlli ka nyɛri notification anytime ka ti bahiri contents like this. Okay, eh, a bɔri maa eh, ni di bɔhi maa bɔɣa dini n be tooni ka bia bi niŋ careful ka award scheme maa ni lu dinni bee bɔɣa dinni ka a nya ka bi lɔhaya ka di tu ni bi yi dinni. Okay, kamani for kaman advice to ban organizer award, award scheme maa bee like nominee kam ŋun kam bɛ dinni okay fine kaman man for instance yeah. like n be northern movie awards maa puuni one eh, one like n naan ku saɣi nim mini so kaman ini so mali di fiila okay because n mila ti Dagbamba sometimes and is a be bin ka like ka ti fans maa ti mini ban nyɛ industry players maa like if he file awards and n mini industry players maa like n di bɛ miriti niriba pam because di zooya pam ka ti ban bi faali maa ka ti miriti ban faali maa kaman ka diriba fiila shɛli din yɛn chɛ ka bi tooi convince one n bala okay okay kaman ŋun faali yes o yi miriti ŋun bi faali yeah o yɛn diri o la fiila shɛŋa din yɛn chɛ o di yɛn niŋ nimmohi ni o tooi win o award ka o relax kama eh an yasha kama discouragement n Yes, bala maa understand niriba you. pam discourage ra ban be scheme maa puuni yes kaman maybe like Yeah. a ku tooi di Ŋɔ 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 so di yɛn gbarigi a kɔba bee di yɛn chɔɣisi chɔɣisi a kɔba puuni. Okay. Di kpuɣila lala problem lala n nyɛ kaman most of competition n nyɛli for ti tuma shee. Okay. Simple din ku niŋ ka o karina maa. Naam. Shɛba chaŋ ti di awards hali ka bi tiba binshɛɣu gba bi mali li ŋmɛri nyɔɣu. Yeah. A get ya so a gba yi ku be award shɛli puuni a gba dahi lala award n bala. Naam. Ɛni ka lan yɛri kamani ban organizer awards ŋɔ maa ban nyɛ board maa especially ŋun nyɛ di main organizer la maa Yeah. o di tiri niriba zaa Yeah. binshɛɣu kam ka a yi pili bɛ yɛn tuhiri li mi Yeah. o di wumdi zaɣila yɛli ŋɔ kamani maybe like di ku chaŋ bini di laɣa shɛŋa zaŋ niŋ di puuni maa zuɣu o liɣiri bee yini o yɛn nyɛla samli ka di zuɣu tooi chɛ ka o buɣi o di choɣim o koba bee ka di gbaɣasi gbaɣasi o koba puuni din yɛn chɛ ka o labi nyaanga o di wumdi niriba yɛltɔɣa Okay. a yi bini ŋɔ a wɔɔ shɛli n kpa maa Naawuni timli nyɛvili ka yi nya Naawuni zuɣu ka n yɛra maa man kari ni yuuni ŋɔ but Naawuni timli nyɛvili ka yi nya but if di di ku niŋ ka di yɛ kaman fi hali zali zaa n daa pun nyarila kaman ni nyɛli yuuni ŋɔ shɛm maa binshɛɣu n di kari puuni Ka bi faali. ka mani a bɔri maa ka n bi faali li never n malila n yɛltɔɣa yinga yɛra hali ban di ban bɛ sambani ni bee kaman kaman bɛ ban di bɛ sambani ka believe with binyɛri shɛŋa ka ti di face ka ti zaa laɣim crash with category maa puuni Yeah. bɛ naan baŋ ni fans maa nyɛla different different Okay. understand ni N yɛn nyɛli. shɛŋa so ma ni ku mali shɛm bala nominee ban ŋun kam din ku nominate so ŋun a ni ku yɛn niŋ kam n dili nyin niŋ maa kam dili Ok, eh, a bɔri ma n yɛtɔɣa ŋɔ n na yɛn sɔhi mi 2 minutes ka gba pahi n pahigu din ni. Eh, yɛlimaŋli n nyɛ dina eh, di tooi zoomi ka like nominees maa because as at now n di yɛn yɛ bi bini n gba nyɛla nominee. Ban pa nominees maa bi dirila ban be dinni maa fiila shɛli yaa like n nyɛ bin kootiri di shɛm bi yɛrila bi pam yaa well bɛ yɛn zaŋ ya mi bo laɣiri maa bɛ yɛn zaŋ ya mi niŋ ŋɔ maa bɛ yɛn zaŋ ya mi niŋ ŋɔ maa nyama like a a a na ʒi a bi wumdi movie awards Ghana movie awards so Ghana movie awards ka a ka di problem Kumawood movie awards ka a ka di problem now because of din nyɛ ŋɔ yaa o ni ku nyɛ a ma bia maa a fellow northerner maa so di problem ni nyin nyɛla wula fine bɛ yɛn zaŋ ba mi bo laɣiri bɛ yɛn zaŋ li bo laɣiri maa yaa di tam ni ka award maa ni ka a yiŋ bindirigu yɛn yina bɛ award maa hali a yi bi di din sɔŋ movie industry in a way ka niriba mind kana din ni ka a tooi niŋ movie ka di patronize because even a yi di loori di bi zami ni as an actor nyɛ n ʒiya ka ka a yɛn niŋ shɛm ka award n ti ti a loori eh bɛ ni niŋdi award shɛli ŋɔ maa bɛ boostirila a industry maa tira ni di yihi laɣiri taana ka a mini a family ka life change. Yeah. Bɛ di zaya ka yaa ni bɛ yɛn zaŋ ma n bo laɣiri a ni maandi laasabu maa n nyɛrili ka so maandi laasabu yaa wai zaɣila yi vooti ŋɔ yi niriba ayi maa yi na ku vooti 5 5 million a la n bala nyama a yi ka binshɛɣu a yi ka binshɛɣu baŋsim eh di zaŋ zuɣu kpi n tali kpɛri din ni chɛɣu n wolli ti a ka a nya niriba anahi yi vooti eh 2000 5 5 million 5 million old currency n bala maa To fine bɛ vooti sɔŋ. N ŋɔ yaa awards maa di tu ni a mali hankali kaman yaa hall shɛli ni ka bɛ yɛn niŋ li maa bɛ yɛn yola di zuɣu. Flyers ka bɛ niŋ maa bɛ yɛn yola di zuɣu. Plaque ka bɛ yɛn niŋ maa bɛ yɛn yola di zuɣu. Advert nim ka bɛ yɛn niŋ maa bɛ yɛn yola di zuɣu. Bɛ ni yɛn tin ya eh, prizes shɛŋa maa di zaa bɛ yɛn yola di zuɣu. Cast vote in voter MTN network mini banim maa zaa bɛ malila bɛ share. A mi bɔra nyin niŋ ka wula yes bɛ yɛn zaŋ ya mi bo laɣiri ka di beni. That is the other part of the movie industry. A yi kahi niriba chaŋ location n ti ŋmaai film ka tiba 2020 bee 1010 series maa a zaŋ n kpe Tamale daa n ti kɔhi n ti tari. A zaŋmi kpe Tamale daa n ti tari nɔri zuɣu ka a niŋdi maa. So any form of business hali award scheme maa di yɛn yihi laɣiri ti so na maa di ku ka problem o yɛn zaŋya bo laɣiri because a gba ni ka a ti faali maa nyama di bi suɣa kama yaa di award n kani n nyɛ ŋun yɛn di prize maa a ni yɛn di binshɛɣu maa a ku mi ni a vote bee n paali so it's a plus for you a di bɔrila 700 600 800 million or a billion ni a da loori ka so ti sɔŋ a with a certificate or a, car, uh, a card. Din ni tooi chɛ ka a chaŋ yaa, a mi ku tooi yina as an actor n-gindi yɛri niriba yaa, eh, sɔŋ ya ma m-bɔri ni n da loori, di bi make sense. Bee a yi chaŋ nimaani yaa, in a form, ti malila award, bɛ nominate ma la ŋ-ŋɔ, n yi di ŋ-ŋɔ yɛn deei la loori. Ka di tom ya gba, bɛ ni ti a quota shɛli maa ni a paai ka di loori maa, it may not be, di ni tooi bi paai half of the car bee ka di nyɛ half of the car. Di sɔŋ a maa bee di bi sɔŋ o. A ni yɛri so ni o di vooti maa, a ni yɛri so ni o di vooti maa, o chɛ ka di niŋ wula ka niŋ wula maa. Bɛ zaa ku jama binshɛɣu kam ni someone must win. Lala n-nyɛ li maa. A mi baŋsim mini a a a ni yɛn niŋ a workout shɛm n-yɛn chɛ ka a win. Hali di zooya pam ŋun taɣi niriba zaya ni bɛ yɛn zaŋ o mi bo laɣiri maa, din nyɛ o Dagban kpee maa ka di zabiri o maa, Naawuni zuɣu o zaŋla 2 million pa bet ka di bi di, o bi kooli Betway nima ka mali o daalaafee n-ku da koko n-ʒini daani ni kulikuli n o musulin kpee ŋun yɛn di li ka niŋ Allahu Akbar ka nya o ka niŋ Salaamu Alaikum maa, di zabiri o mi. Eh? Yi lo n-ʒili sɔŋ ni n-ʒi. Ka a kania a ka yiko ni a tabi n-kpuɣi ʒili maa, eh, di ka a tiya ma ni ʒili maa timsi nyaŋ ma. 30 something years in northern movie industry, 30 something years maa ka bɛ zaŋ biligi hankali shɛli hali ka a ti zaŋ 3 minutes n-ka a tiya ma ni di bi chaŋ. Din bi chaŋ maa bɔɣa niŋ man nyama ŋun ti yɛli ni binshɛɣu bi niŋ din bi niŋ maa a yɛn malila solution ban yɛri maa zaa bi ka solution zuɣu kpintali kamani yaa n nyɛ di zaɣ maŋli ni yɛn yusa a waya shɛli ka a nyɛli maa yaa zamba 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 di ka any word ŋɔ maa bi chaŋ maa bɔɣa niŋ A ni bɔri ni ti zali alapile maa bɔɣa kana ti yɛli award scheme maa yaa n-ŋɔ ka ti yɛn dola ka Dagbaŋ movie industry ka di chaŋ tooni n-chaŋ ti niŋ n-ŋɔ. A ni ʒi kɔna ka yɛli ni CD nim bi dari maa, films bi lahi dari maa, din sani hankali din ka a zaŋ na. Ti ni yɛri shɛli maa maa yi zaɣisimi ni yi saɣi ni di nyaŋ ya mi. N-ŋɔ ti di nyɛ solution. A ku yɛli ni a biɛrimi bɛ yɛn tibi a mi. Yes. Industry maa yi chaŋ loo ka ka hankali shɛli din yɛn niŋ ka di duna ka so ti zaŋ hankali na ka di bi chaŋ a mi dini maa baani a mi dini maa baani so paya suɣulo ti ka ti chɛ zunu ni binyɛri shɛŋa ka chɛli infusive ti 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 maŋmaŋ maya ni ka ka a miriti niriba ka so yaa ni a di niŋ ŋɔ bin zaliya binshaɣu maa di to pam di starting maa insha Allah di mi bee n chɛ Man daa yɛrila binshɛɣu din chɛ ka man yi ʒiya ni n yɛli Northern movie yɛtɔɣa ka taara, a bɔri ni a je a golli mi, bɛ dɔɣila ma n-niŋ din ni. A bɔri ni a je a mali a nyɛla a teela n-ʒi a kɔna ka naai ka chaŋ ti nyɛ a kaapinta. Biɛɣu yi neei man tuma m-bala. So di yɛli di yɛli ni bɛ tɛhiri a ka a bɔri ni di kpi, man bee n-chɛ ka di kpi. Man gba mini a yɛn zabila di zuɣu because di pa shɛli movie industry maa ni ka m mi a maa hoo. Di yi di pa dini n-laɣim ti, ti di bee m-mi taba. So a yɛn kuli di saha n gba bi lahi miya because a di ka movie industry maa ni n di bɛ n kanna a yiŋ ti puhira so movie industry tooni chandi yi ti bi nya man gba ku yɛn zaŋmi ni n bi miya man yɛn defend la at my own best n life mini n family n revenue depending on media work so eh, I ka man bɔrimi yaa n bɛ n yɛli pam di bi chaŋ maa din sani n nyɛ di zaɣ maŋli to a lahi zaŋli na ka ka di zaɣ maŋli ka a ku kaai ti yɛti ni binshaɣu bi chɛŋ ka ka di zaɣ maŋli ok zamba n ku nyɛli ok to n chɛli di faali eh di faali ku chɛma n ti yɛli niriba ni bi tɔhi ta a yɛn dala moto bee a yɛn dala loori n yɛn nyaɣa din tooi niŋ This is an opportunity for you and nominees maa di tu ni a gba zaa nyama nominee like we are we are looking forward to 2023 Naawuni zaŋ ti nyɛviya pahi ka biɛla ka di yɛn niŋ cleaning board maa ni like eh, nominees maa ni eh, a ku wumla bɛ ni awards you too a bi mi a left and a right you don't have any mindset about movie industry maa a nyam ka a yirina koliba ni you went A dɔni a duu n-tɛhi n-gbihi ni n-chaŋ ti faai li eh, n-zaŋ a liɣiri bee a binshɛɣukam, a effort n-chaŋ di meetings ka ti ku tuhi so soli ka ŋun change a mind ka a gba dol o. It's a, a, nyi bi mi ni it's a plus for you, zamba ka o yɛn niŋ a maa, tɔ nyin baŋ ma. Okay, eh, it's like eh, n niŋ a little bit eh, zuɣusaa biɛla n du n suhu ŋmani di zuɣusaa biɛla that's the reality eh, ti wumla yɛltɔɣa pam ka di bi chaŋ. Okay, back to a bɔri maa sorry ka n na charge li ka a ni yuuni maa movie industry puuni awards maa wula ka awards niŋ important is it that awards industry kam di tu ni awards be din ni bee di bi kpa? No, like di tu ni awards beni di kpaya bee because a yi kana ti lihi mali luɣili kam dunia luɣili kam bi niŋdila awards and region kam ka bi niŋdi awards. Okay. Understand so hali man believe mi man dihi tabili ni binshɛɣu kam zaa man lihimi ka bi mali kam award shɛli din kpa ŋɔ dini yɛn duhi ni di movie industry maa zuɣusaa. To ni ko bɔri shɛli n bala. One. Naam. Di yɛn chɛmi yaa like ka a niŋ popularity pam more yaa ka di lan tom ti a chance a ni di kabi shɛli ka a mali li. Naam. Two yaa kamani n pa shɛli board maa din nyɛ saha chances maa zuŋɔ maybe n di be n di faali la promising star of the year ka dili n pa shɛli bi invite kpamba na ni di puuni ka bi boli ma a bɔri ma mi di promising star of the year yuuni ŋɔ like ka bi yɛli ni kaman maybe a like Somowura Nana Agbazo o duna ti award ma laa bini maa nimaani di chɛmi ka mini Somowura niŋ free ti yi di bi mi taba because so far a mini Somowura ni ku miri taba ka o zaŋ bini maa tima ka mini o ti tabi nuhi ka ŋmaai picture maa as awards maa yi naai ni tooi paagi o yiŋa n ti puhi ka appreciate o ni daa niŋ binshaɣu zaŋ timo maa nimaani nimaani Somowura ni tooi bo soya n tima nimaani viɛnyɛliŋga a mi understand so awards di viɛli pam ti ti. Di zuɣu kaman di yɛli kaman ma mi ŋuna lahi ma yi ti be award scheme luɣ shɛli polo ka loyi gbaɣili beni ka labzɔrɔ beni ka alhaji minista beni ka ŋun bɔŋɔ ŋɔ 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 man bi lahi mi bi so until ka awards maa ti naai you okay. understand okay. kaman maybe like n ku sa kaman n yɛrila ŋɔ maa advice to nominee kam especially ban zani ŋɔ maa yeah. kaman yɛriya kaman maybe ya di chɛ ka party na because football n nyɛli yeah. ka di tom nyɛ serious match yeah. ka ni tooi kana ti yɛli Abdulbasi like eh, eh, n maa mi like tin be category shɛli di tuni muna gbaai saawara yeah. like di bi tuni muna votes maa kama di tuni ti ti chɛ ka ti votes maa nyɛ 50 50 like bee mm. kama ka ti di bi vote pam yeah. nimaani indirectly di tuni a baŋ ni azambala nyɛma yeah. two ni tooi chɛ ka a suloyi game maa n po now zuɣu awards week maa pun ka n ku kpuɣi a fiɛbi tiŋa yeah. Nabihi nyɛ ti o man mina bɔrila man mina man mina zaŋla competition ka a bɔra ni mina ti gbaai saawara bo saawara ka mina yɛn gbaai n nyɛla nominee ka a gba nyɛ nominee ka ti zaa zani ka ti zaa bɔri bin yinga ka a naan ya ni mina ʒinimi mintin bo mintin ka mina yɛn ʒini. Okay a yɛtɔɣa ŋɔ teema bee a na bi naai? Din chɛ ka n yɛri maa yaa because like man daa dolila bi so chaŋ bɛ awards awards bini maa bi mintin maa puuni so n daa nyam bin daa tiba code nim maa naai n daa nyam ka bi yɛli ni kaman maybe like ti ban bɛ ŋɔ yi mini ka ti nyɛ taba ban zani ban zani bini ŋɔ maa like promising star comedians yi mini ka comedians ka bɛ ni yi mini ka ti nyɛ taba kaman lihiri ba yaa ban yɛn di kaman lihiri bi zaha zukunim nyɛba yes man ni daa lihiri shɛm maa that's the reality depends a bɛ nyɛla pɔhim zuɣu ni yɛla yɛla naa zuɣu zukunim nyɛba kaman election yɛn niŋ ka NDC mini NPP ayi man daa ku bɛni yaa ka bin daa ku ti code maa zaa ka ti zaa dindi fila ka yi sa alhamdulillah maa ti man bini a ti man code eh man yɛn yiɣisimi chaŋ hmm? Nyama binshɛɣu n bɛni ka n lihili yaa hmm? within that day maa and eh, Fuseni Rahana hmm? bi so ŋɔ up to dabisili biɛɣu maa since Naawuni zuɣu hali ka ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ since day shɛli bin tiba code laa day maa ka ŋun lead hali ni zuŋɔ nabi shee okay understand within that day shɛli bin daa to code maa laa dabisa bin daa ku tiba code maa ni o daa malila votes maa 30 zaŋ chaŋ yuŋ ka o be 300 laa ka di chana di sari wuhiri o mi yaa di wuhirila bia maa ka o baŋ di wuhirila awards maa ka bia maa niŋ serious o respect binshɛɣu shɛli bin bɔri ni bi zaŋ ti o ya Bɛ zɔrila nyaŋa ni nyini n-vootiri la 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 particular girl maa. La girl maa. Eh, yeah. To, so fine. Eh, ni nyini n-vootiri. Bi yɛli ni mani n-vootiri. Eh. And n ku tooi deny li ka deny li. Eh, bɔ zuɣu. So if yi chaŋ so sani. No. Like no voting fi sani, wula ka yɛn yɛl o? N yɛn yɛlimi ni n zanila awards bee girl so n zani awards ka n kana ti No, bi yɛli ya because ya ti ni yɛri shɛli maa n-bala. Niriba galisi category maa ni. Yes. Eh, hali ka a mi bi zaa bɛ bɛ ni ŋun dini maa ni a ku kpɛmla Fine, dinni. ni tooi kpɛm dinni simple because ya movie ka o zaŋ faali maa. Two, Okay. tinim direct o. Three, tinim tum yihi o na. Okay. So o yi ti zali, o yi ti zani awards binshɛɣu puuni. Mana bɔri ma zani maa. One, Naawuni zuɣu o bi dili dindali maa n ku tooi ʒi hall maa puuni. Vi kama man vi yɛn tima la daŋa. Most n lihiri kama sometimes ah, ka ti Dagbaŋ ŋɔ like ni ku yisa na mini be awards awards kin shɛli puuni mm. N N N E like ka ti niriba pam daa zani because mm. hali like n ba mini n ba bira ni bira zaniya so ka bi shɛba bɛni ka bi pa yaawa pam. Ba no no nda kari man zaɣ nda karni Naawuni zuɣu zaɣ yi bɛni m pɔ na bi so kudu dim you understand mani ya man yi be awɔ skin luɣ shɛli polo puuni ka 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 ti zaa chana man yi bi dili ka di la maa ka man mini ŋun cheesiri tab maa nasara ka di niŋ maa nasara ka di la niŋ maa shee so ti di o ku nyaŋ ma o ku du zuɣusaa ka chɛ ma Understand yo? Eh so ya ma yi be binshɛɣu kam puuni competition nyɛli zaŋ ti mani. Okay. And kam bi gbihiri di zuɣu kaman awɔ so bia ni zani maa bi so ŋun zana Fuseni Rahana man zahindi di zahima tiri o pam because like man bi tooi gbihira hali man ni daa gbihiri yuuri shɛm man bi lahi tooi yuuri la so ka di nyɛla wula ka bia maa yɛn niŋ dili so biɛɣu kam a ni nya ka o ʒiya so chief like wula ka ti yɛn niŋ ni tooi di ka a chama yo dili maa. Okay so uh, Upon ti ti analysis ka Fuseni Rahana konko n-nyɛ a candidate dabisi biɛɣu maa puuni ka be din ni. Ni yuli female category yi labi male category n-nyɛ guy so Abdul Aziz Osman. That guy is also featured in in dabisi biɛɣu. Yeah. Uh, so how are you managing bɛ niriba ayi maa zaa? Because this time the wuhimi a yɛtɔɣa wuhiya ni like you you support ŋun zaŋ a movie faali bee Yeah. bee okay though di ŋmanila ka a movie nyɛli but it's like the same clan maa how do you support ŋun gba ku mi ka o nyɛla a boy how do you manage bɛ niriba ayi maa zaa? Yeah, and uh, yeah, I cannot tell currently. And if you see Rahana, ka ti zaana support 100% support. And uh, ka di nyɛ reality. Yeah. Because like since o bela n group and eh, n boy n ku nyɛ o kaman n boy ni nyɛ Fuseni Rahana shɛm maa. Mm. So day before ka n wum ni o faali eh, eh, Northern Movie Awards. Okay. Like n bi mi di yɛla ba ka invite o ka o kana ka n buhi ah ka wula ka a chaŋ ti pick phone ka bi yɛli ma a mi masa n nyama. Okay. A yɛn chaŋ ti ni acting industry puuni ka a ku yɛn move one step ka di nyɛ bini di tu ni a yɛli ma chief n di try ni n niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maybe ka wum idea shɛli ni mali ni n zaŋ ti o but o bi inform ma ka n boli na ti yuli step him down ka o yɛn ni laɣimi n step him down n hujja ni nyɛ shɛli yaa first maa hmm. and eh, first maa n hujja ni daa nyɛ shɛli nyɛla kama eh, bini n daa tɛhila buyi because first man daa bi wum ni anfaani bɛ di puuni okay so ka you step him down okay understand eh? okay so o mini Fuseni Rahana daa pick la phone maa yeah. saha yinsi no. and but Fuseni Rahana mana zaŋ o chaŋ yeah. and ŋun mi ŋuna ka mana zaŋ o chaŋ and n bi mi ni o chaŋ ti file form maa okay. understand eh? so ni zaŋ Fuseni Rahana chaŋ like later ka wum li ka ah Rahana gba zani mi wo understand so step him down like n na lihiri ka di ŋmanila di ŋmanila awards maa di na bi chani tiri ni nyarili shɛm din dee nyɛ kaman ni nyarili shɛm maa ka lahi nyɛli hali fi Rahana gba yɛn step la down until ka n ti wum ni kaman so yi di reasonable binshɛɣu biɛri ni ka di ni tooi chaŋ. Eh, we can testify to that hali di daa chɛ biɛla gba call zuɣu ka tira ti niŋ ya yɛ bi chɛl o yuli maa tira yihili mi because of a delayansi zuɣu. Eh, a yɛla upon di zaaha eh, are you willing to support or din ku paai movie maa? No, like chɛ ka n na naagi n yɛtɔɣa maa Because it's even male and female category. Yes, yes, chɛ ka n na naagi n yɛtɔɣa ni ka nya. You see, like so ya like ka n lihira n zaŋla Fuseni Rahana chaŋ later ka ti wum ka o gba o gba biɛri na so can you step him down? Understand yo? So ka di ti paŋ ma later ka n ti wum kaman bɛ yɛn zaŋ la after a di plaque maa a yɛn deei la moto bee loori mini binyahari binyahari ka di biɛri na ka n yɛli o good idea. So ka call board nim maa puuni so ɛni Fuseni Rahana zanimi ka bia ŋɔ gba zani bɔhimi yo din dee niŋ ka o mali niriba ni kama maybe o mali niya kama o ni tooi zani o ni tooi win li o ni tooi manage o maŋ n chaŋ an ka problem understand o mm. so later ka n tooi ni no bɛ ni ti lahi yɛma shɛm yɛ bɛ yɛn ni o yɛn ni o mali niriba ban ni tooi vote understand so it means that hali n support yi bi kana gba o niŋ okay and uh, masa with the group maa jilima films like ti malila binshaɣu three nimbiɛhi bi lihiri koliba ni tumani understand nimbiɛhi bi lihiri koliba ni so If ti yɛn supportiri Fusein Rahana ka yɛn supportiri o gba ti Ti yɛn kɔŋla di ti yɛn kɔŋla di zaa. Yeah. Understand? Ti yɛn kɔŋla di zaa. So di tum ni mali So, di candidate tum ti every mali- year. Ti mali candidate. Yeah. Ansa ni yɛ shɛŋa because ka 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 diɛma bini n bala ka nimaani ka diɛma n nyɛli awards n bala. Okay. Ansa and secondly No. promising star a yi na lihirili with the group maa zaa apart from Naila ti group maa zaa so na bi mekiri ka ti mini ka Fusera so na bi mekirili n paaro and a yi lihiri o di ŋɔ Fusera Rahana na hitiri nyɛ o. Okay. Understand yes di ku yɛn nyɛla bi wan zaŋ face to face lihi reality Fusera Rahana hitiri nyɛ o. Okay. So promising star niriba tiɛhi mini la ka niriba diɛmdili mi kaman maybe like binshɛɣu bee kaman di ku zaya ka binshɛɣu Naawuni zuɣu shɛŋa a wuhirila noli. Okay, eh, a yɛtɔɣa ŋɔ maa ni di yɛn kpe yɛtɔɣa shɛli ni n ku gbubi li mi update ni n labi nyaanga ti yɛli li. Okay. Eh, a di yɛlila yɛtɔɣa shɛli about eh, falling maa eh, tira nyɛla yɛtɔɣa shɛli kamani Agbogloshi. Agbogloshi eh, o first announcement daa nyɛmi ni o kpɛla overall actor maa most popular maa ka o be ka ti kana with allegation shɛli ka di ʒiya ni o kpambi n yɛli ni o withdraw maa ni o yaabi saɣa nimaani. How? Eh, so like ni di yɛri yɛtɔɣa shɛli maa bala a di yɛli lala yɛtɔɣa maa yaa n di bi ni di bi start ni bi shihili di saha maa di chɛmi ka di skip ma bɛli ni di yɛn sɔŋli shɛm a naan nyɛli ka m mali problem with eh, tin yɛri kpamba maa like hali shɛba pii forms shɛba faaliya eh, ka di nyɛla lala niri maa yaɣaya gba ni sambani ni bi mi ni kamaa o mali kpe kamaa o yɛya o kpɛm nyɛ zaɣa gba bin ziri so bɛ ka o pii form maa yaa ka bi tiya ni wula ka o bi mali shɛŋa kamaa Agboglosi o director mini di eh, o chairman ku bɛ tiya ni o sheema ka ti bi mi bin bɔri shɛli ka yɛ ni o sheemi maa. Like it, it, he's, it doesn't make sense. I can't ka shɛba ka shɛba yeah. Because I live Agbogloshi currently. Yeah. Di ku nyɛ currently form. Yeah. Now zo Agbogloshi mali form. Ka qualify no di most popular. Ya hali mi sɛ bu di nyɛ nangban kpeni kama 50-50. Yes. Comedian polo. Yeah. Hali a lihiri currently hali top maa hali ma yina lihiri top maa. Yeah. Currently ma na lihiri Agbogloshi nyaŋ mi sɛ Mi sɛ yeah. To picture maa ma na Yeah. lihiri picture Yeah. maa shɛm because I am just featuring currently ŋun na nyɛ featuring Featuring. Agbogloshi nyɛ featuring gari mi sɛ bu. Yeah, so eh kpɛ ŋɔ ka bi bi mali mindset. I mean seniority ka bi doli bee Thank you. Kpɛ ŋɔ video man never kpɛ ŋɔ understand video this. making like bi malila ni seniority zaala bi bi saɣa ŋɔ ka thank you n nyɛ ni bɔri point shɛli maa pumpɔŋɔ. Award scheme maa malila problem shɛli ka di nyɛ general problem. Eh, kama a yi kana ti yuli n zaŋla ti category ti example n bela two categories ni n bela best editor ka be best DOP. Eh, there was a day ka DOP maa puuni ka bɛ mali bɛ nominee so Siba Mohammed Hadi guy so gba be dinni monda Siba Mohammed Hadi hali a yuli eh, like lala category maa ŋun na ku niŋ karimbaani n ku paya ka di nyɛla ti shɛba n na bi yina ni ti vooti a ni laa bini maa so bɛ niŋla scheme maa in a way bɛ bi understand li eh, they were complaining that ya so yɛli ma ni soli kani ni Abdulbasir Kwetire ka n be award scheme ni ka Siba Hadi beni ka eh, Murasi personally ka o yɛli ma manager a di yɛli ma ni a beni naan ku kpe I don't get it. Understand ya award kama Asad now man ni ʒiya ŋɔ hali i wumsi bihi 2 million man di bi zaɣisi ka bi so if I'm alive ka workira man bi zaɣisi ka bi so bi di best DOP hali until ka n ti kpi ka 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 taarihi maa zaya yaa o ni be o nyɛvili ni so bi beat o best DOP. Messi ni ŋmɛri bolli for 5 years example ka n tiri maa so bi niŋ n ŋɔ garo that is it. But at the end of the match, a yɛn chaŋ nyami yaa ka o chaŋ o mini ban compete maa hali o mini C Ronaldo yi laɣim field ni. At the end of the match, they go and shake each other. Understand ya binshɛɣu din beni maa before. Promising star ka so eh, zaɣila ni zaɣila kama last year it affected us. Supporting role female because of Shawana mini Naba Wura daa yina n-nyɛ yam ka nyɛ one zuɣu ka di mali problem. With that, m malila problem nimaani ka di tu ni ti understand ti ni be scheme shɛli ni maa. You are all actors. Day shɛli a ni yɛn ʒiya ni a ti faali ka a mi so ka lala category maa di ku tooi niŋ. Din ku niŋ ka yi nyɛ film makers maa, yi yɛn ʒiya ni Other editors ti ka category ni because n mini o mali biɛhigu n yɛn ʒiya ni saha ti kani ka n faali ŋun gba ti yɛn beni maa kamani bɛ su lee mi o mi ka o nyɛ m biɛli gba so that is why ka bɛ boli li competition everybody wants to be the best you being the best maa bi wuhi ni ŋun niŋdi maa o bi mi binshɛɣu practicals maa n kpa a kpaŋ ni a baŋ ni ya shɛm maa so laa n nyɛli so awards maa di zaŋ ya laa bin kpɛna din ni ka a nyɛ shɛli polo eh, best comedian eh, kanana daa taɣi papa yaaro mini eh, anyabto zali ni why ka bi niriba ayi maa zaa ka bi yɛn faali the same category ni friends n nyɛ ba ka ŋɔ niŋ ŋɔ so let's understand the award scheme before kana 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 n kpɛ dinni so as times goes maa ti yɛn yɛrila di yɛltɔɣa biɛla biɛla ka neeri salo nini ka ti understand what award nim mini binshaɣu ka doli di soli ka di chana ok ti yɛn kana sani eh, ti chanimi to ending maa eh, a bɔri maa future of this scheme ka ti pa bɔra a sani ka labina n sani ka ti ti qualify future of northern movie bee eh, award scheme maa di future wula ka a yuundi li biɛɣuni yaɣari yɛn kpuɣi Dagbaŋ movie n ti zali. Um, tuuli ninvuɣ so ŋun organize award scheme maa Naawuni zuɣu o daa dɔɣi n suhurili pam. Naawuni zuɣu ka n yɛri ŋɔ. Though ti mini o mi taba, ti ku nyari taba ka o ti nyɛ North Draflin, full North Draflin zaa vice president. O tɛhiya pam. Zaɣ viɛlli pam ka o tɛhi maa. And eh, a nyɛ last year maa bɛ daa start timi ka ti TV nima. This year ka yɛn ti loori nima ni moto nima. So n dihi tabi ni next year a bi baŋ na yiya ni silimiintinsi nuu yɛn be di puuni. N dihi tabili. Kamani n dihi tabili n suhu bia ŋɔ puuni so far actors yi ni zaŋ bini ŋɔ lɛbi bin maŋmaŋ bini fight ka fight li viɛnyɛliŋga ŋun yina n ti niŋda o bini n nyɛli ka o yina ti niŋda a mi gba zani maa a ni yɛn niŋ shɛli kam zaa a bi ti tooi zali yili ka a dili nyin kpaŋ maa maŋ best niŋli ɛna a nyɛ binshɛ shɛli bini din niŋdi ŋɔ maa naanzuo lihi yɛli tooni ti yi mali nyɛvili ka bimbili n chani maa a yi ni karina yuuni ŋɔ maa di zaŋmi pam n pɔri Naawuni zuɣu kamani n suhu ni Naawuni zuɣu ka n yɛri maa hali bee lihiri gba n candidate hali bee lihiri gba ban baŋ ni biɛrim chandi ka o chani maa la ilaha illa ba Naawuni bɛni so ni lan bɔri ni di lan tɛhiri shɛm because i mi ni kama overall best actor of the year ni overall promising star of the year ka category bili n bala especially promising star of the year dini n na motivatira ka nyɛmdi ninsalinima ni so n yuya pam ka yi labi kamani award scheme maa bi board maa naanzu ka bi ni tooi nyɛ video ŋɔ maa ʒini lihili viɛnyɛla ka tooi baŋ bini ni tooi niŋ shɛm because nimaani di tu ni bi lihili viɛnyɛlinga kamani di tu di saha a bɔŋ a ni di tu ni bi adjustiri di binyɛri shɛŋa din kamani ka di mali first and second within year ŋɔ ka di chaŋ next year n tooi chaŋ third and fourth and kama yɛn kama like n tooi chaŋ third second first okay you understand okay and din hali n di bi zaɣisi gba ka awards board ŋɔ ka bi naan tooi ʒini ka di boli promising star nim maa kamani paɣaba maa di zooya pam ka paɣaba ka bi boys friends tooi yihiri ba binyɛri shɛŋa puuni in case of hali ka o boy bee o yidana maŋ ku tooi advice o to o ni nyɛri pin shɛli kamani dihitabili ni Fuseni Rahana Naawuni yi shiri ti o zuɣu suŋ bee Rakiba Naawuni yi ti o zuɣu suŋ bee Rashida ka Naawuni ti o zuɣu suŋ kamani ka o yidana ku ʒiya ka bi ti bolo awards day maa n pɔri Naawuni zuɣu ka o yina ti di ka di nyɛla loori ka o di o yidana ku tooi lahi yihi o acting puuni hali ti ka o ti yi dunia a mi a gati ni yɛli shɛm maa so especially man di bi zaɣisi ka awards ban ku niŋdi board maa ka bi boli paɣaba maa na ti ʒili maybe ka tiba different hankali ka di bi sani maa di mali first and second ka di ni tooi motivate because bin nyɛ paɣaba maa bin nyɛ paɣaba maa bin baŋ bin yɛn niŋ shɛm and ka motivate bi maŋ viɛnyɛlinga ka kpɛ ka naan tooi tiba zuɣu suŋ Ok, um, uh, ti saha maa dii lan kani uh, a bɔri maa ni yɛli shɛm maa minirimi bee ni mali shɛli ni n zaŋ pahi di zuɣu nyɛmi Northern movie industry with awards dini yɛn chɛ ka ti bi lan laakiri characters. Manager chaɣ n lan kana ɛnɛ a program maa di viɛli pam ɛnɛ a ni niŋdi binshɛɣu maa di lan viɛli pam ka tiri ti actors maa hankali ka di tu ti gba station bɔŋɔ maa ŋun tu ni ti hype viɛnyɛliŋga kaman ka di mali yaa ka dabiɛm ni tooi gbahi niriba ɛnɛ a nyɛ bini ŋɔ maa naanzu n lan tam ni shɛŋa. Okay so o ni yɛli shɛm maa ni yɛli shɛŋa kaman Northern movie awards ŋɔ maa di yi beni I'm looking at future din yɛn zaŋ movie industry maa n-ti zali shɛli kamani a ni yɛli shɛba bo bɛ paɣaba ka yihi ba din ni ka di nyɛla yaa bɛ yuunimi ni binshɛɣu ka din ni so awards yi tooi beni ka niriba nyari kamani yaa ti yiŋ Abukari yiya nti ʒi moto na ka di nyɛla film n-tooi li N yiŋ Asana yiya nti ʒi moto na ka di nyɛla o dila kpaŋmaŋ pini. N yiŋ Zaɣila yiya nti niŋ ŋɔ. So di yɛn cham yaa, bɛ yi turi niriba yaa, ninvuɣ yoli n-tuma n-nyɛ li la, di bee lan nyɛ ninvuɣ yoli n-tuma n-nyɛ li. Sokam tumanim garila ka kaman example, excuse me to say, bɛ yɛm ni acting ni bɛ malila paɣaba din ni ka mali ba n-niŋdi zina mini binyɛra. Ka di like di tumanim galisi especially gba irin University ti nyɛri lecturers ti bi nyɛri actors zaa but ti ni nyɛ lecturers mini bi students mini shɛŋa eh, nursing schools mini but at the end of o completion lan maa mimi ni o yi complete o yɛn deerila yɔri so bi ku mimi ni laa bini maa bɛni bɛ ka pushiri bi bihi niŋda but tini dina ŋɔ with no evidence ka bi paintir ti laa picture maa so meaning that uh, if you are a northerner ka ku tooi sɔŋ ti. Thank you. Yaa di vote labisi na nyaaŋa. Manager, n bini maa, n bini maa kana. Okay. You see, like awards ŋɔ maa, ŋɔ maa, mm. di tu ni di kaman ni di yɛn yɛ yɛltɔɣa shɛli ka tam na, din pa kamana. And di tu ni kamani awards board maa. Yeah. Naawuni zuɣu ka bi prove niriba wrong. Yeah. Hmm? M po Naawuni zuɣu actors since last year maa zaŋ kana this year maa bi tu awards ŋɔ maa pam. Yeah. Tum mani vihigu mini n bihi a ku yɛn nyɛla shɛba ka bi act films hali n ti paai ka bi zali awards ka bi turili kamani bini tuhirili shɛm bi tuhirili pam so yaa n po Naawuni zuɣu niriba n risiki n kpɛ di puuni maa ti mi mi ni kamani di yɛn niŋla yaa ka ban pilli maa ti ku lahi tooi diri di anfaani maa because shɛba n pilli ka zaŋ bin nyɛ viɛn bɛti bɛti hali ka ti mi ni last year shɛba yɛn dila loori nim mini yiya from di puuni so yaa di tu ni bɔni maa ban start maa lahi yaa Di tu ni di kamani niriba maa ban ʒi sambani ka turili ka bɔri ni bɛ nya bɛ ni yɛn chaŋ chaŋ shɛm maa. M po na Naawuni tim ya loorinima dibaayi bee dibaata ka yi zaŋ awɔri niriba. Lala kaman yɛla di tu ni yi che ka di niŋ kaman ka actors maa mini directors maa ban di be sambani ka di lihiri ŋɔ maa yaa ka niriba shili dili ka di change ba kaman ka di change ban risky kana ti zani maa ka di change bɛ life. So yaa next year M po na zuɣu yi yi nyɛ niriba kaman Awoski nima bɛn nyɛ ninvuɣ shɛb kaman ninvuɣ maŋ shɛb ban daa ʒiya turili ti ni ku saɣi zaŋ ŋun niŋ ti ni ku saɣi yi nyɛ ba ka bɛ sɔɣi kana ti pick form din chaŋ ti faali. Ok, So wɛ kmɛri. Eh, n kuli yɛn zani la kpɛŋ ŋɔ ka zaŋ puhiri suŋ din bi din bi yoli n-ti bihi piriba Sharifatu Isa, she's one of the overall actor position maa so overall actress ka o zani n ti pahi Isahaku Abdulrahman eh, Sakuɣili n bala maa ka zani kpɛ ŋɔ ka lan fee ban gba zaa pahi bi zuɣu zaa bi line maa ni ni bɔri ni a nyɛ line shɛli Sharifatu Isa ni line maa zaa ka zani kpɛ ni ti fee ba ka chɛ ka bi baŋ ni kamaa yaa eh, bi dihi ti vi biɛɣu kam bɛ noli ni ka bɛ yɛri li maa because bɛ yi shiri yɛn yɛli ni Northern Movie Industry Awards ka a ni yɛn nyɛ shɛba din ni maa ka di nyɛla yaa like di pala bɛ kala di sɔŋsim bɛ ku zaɣisimi eh, bɛ bi bɔri ni di nyɛ yuli biɛɣu kam bɛ mi yi nyɛ platforms bee radio di ŋmanila bɛ suhu m-biɛri industry maa zuɣu Biɛɣu kam bihi mi yi nyɛ platform ni bi promote industry maa ba ni yɛn chaŋ tiya ni ka bi ʒiya turi ba. To ti bi tun ya ŋɔ maa yaa, ŋɔ maa ka tiya yee yina nti che ka bini la din yɛn kpi maa maybe ka ŋɔ maa che ka niriba nyɛ di nini viɛla ka labisi zaŋ bi nini n kpɛhi na din ni ti bi nyari yi so ti bi nyari yi so. So n puhiri bihi piriba pam ni o ni tooi gather courage shɛli eh, ni eh, di ŋmanila yaa naara m-bala maa like a yuli scheme maa ni zaa bani n-kuli nyɛ kaman yaa like lala ninvuɣ kura maa ŋun kuli yihi o zuɣu na but up till now you go to India Hollywood you see eh, Amitabh Bachchan sokam ni mi so dual bee eh, eh, Shaka you see them up to date ka bɛ mini bɛ yaansi ka bɛ be category puuni Bɛ gabili mi eh, there was a category ka bɛ yihi ka di ŋmanila kama a ku tooi nya ka bɛ faali Misa Razak mini kama Abdul Basit. No. Bɛn tooi faali m mini o. Bɛn tooi faali mi sana zaŋ film shɛli ni like di depend o ni play role shɛli maa. O yi play o ninkuritali viɛnyɛliŋga o tooi di best actor. A nya ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. So ka ti yɛn zani kpɛŋ ŋɔ before ka n labina ka m mini a bɔri maa nti chɛbisi taba ka n chaŋ ti zaŋ information ŋɔ ti nominees eh, ka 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 zaŋ ti yɛtɔɣa kpalim kpaa zaŋ ta about award scheme maa eh, ti yɛn sɔhimi ti yɛn sɔhimi ka ŋahi ti ŋahi yinga kɔŋko award scheme maa yi ti ni n zami for northern movie industry so northern eh, movie awards ti ni supportirimi with full support di zuɣu ti ni ʒiri ti ʒi shɛli maa a yi ka di nuhi a yaai bi saɣi ka a ni tooi gbaai ʒili ti di kana ti baŋ ni kpalan shɛli ti ni yɛn ʒi maa eh, di nyaŋ ti yaa because ti nyarili ban ti ni gari shɛba yuya ka bi kuli laɣisi bibihi ka bi wa waa n laɣisi shɛba ka bi gahi bi ŋmahi n laɣisi shɛba ka bi chopi mic ka bi tiba lɔra ka full a bɔri maham eh, kpalim kpaa ibu Ka a ti yɛli ni ʒili maa nyaŋ ba, a yi ka yiko din yɛn gbaai ʒili so, di yɛl o ni o ʒili ni n-nyaŋ o, paai ya suɣilo, di discourage ya so. A mi yi bɔra, eh, ʒili maa ni yɛn nyaŋ maa. Din pa zaɣ viɛlli maa, eh, ya ŋɔ bee Ghana, di nyɛla right of association, right of any business. So bi, so bi karita. You can also come out n-ti organize award shɛli din nyɛ zaɣ maŋli maa, a gba ni tooi ku yina ti organize li ka ti nya. Ti dini maa yi bi viɛla, you come out with eh, a zaɣ maŋli maa ka ti nya so eh, a bɔri maa a final words ni a yɛn puhi shɛba ka ti ku ʒii maa. Naawuni niŋmi awɔsi ŋɔ a ka tari. Amin. Ɛni ka chɛ ka Fuseni Rahana ka o nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn di awɔsi maa. Amin. Naawuni chɛ ka o di li. Naam. Ɛni. Ka wa ka campaign shee maa a bi yuri zuɣu ti discuss ra. Ba ka campaign ka niŋ maa. A yɛn niŋ final words so di mi nyɛla adua ka n ni zaŋ suhu ti ŋuna. Ti chama. Fuseni Rahana ŋun act dabisili biɛɣu maa o yuli m-booni Hussein. Naawuni chɛ ka o di li. Ŋun niŋ lan akti bimbila yɛlli maa. O kpaŋdi o maŋ pam industry maa puuni ka sokam zaa mi o. So hali platform maa zuɣu yi bi tooi yin chamiya ti lihi dabisili biɛɣu maa ka nya o performance. So hali yi bi je yin chamiya ti lihi dabisili biɛɣu ka nya o ni perform shɛm film maa puuni. So ɛni o mi o bini maa o nominee code maa di ku nyɛla jin jin 32. Sorry maybe like an tooi ku gbaai an tooi vote o and a mi ku yɛn vote o ti suhuriya ŋun kam zaa be platform maa zuɣu tim ya o 200 votes one one cedi n nyɛli a yi ku dihi yin tim o 200 votes and di mi nyɛla kaman a yi len lihi process maa ka di to n ti a yɛn suhimi o mobile money number bee o mini o management maa bi mobile number ku nyɛla ka 024 348 4582 and a ku ti ti 1 million ti ni tooi zaŋ text o ka 2 million ti ni tooi lahi text but din ku yɛn niŋ ma nyaɣasim zaa ka n suhu ni tooi ku paligi ka ti ku ʒiya ka ti ti 10 million ti zaŋ support bia maa ka o di Naawuni din niŋ suhupiɛlli pam so ŋun kam zaa biɛni to ma mi gba n fan bɛ shɛba ban lihiri ma ŋɔ mi mi ka ti ni bɛ shɛm maa ti chani pam so ku support mi ti a ku yuma nyin tim ma liɣiri ka n zaŋ text bia maa so program maa ti suhuri tiriya Naawuni sɔŋ ma yi so ka di puuni tinim ku yɛn di ti bini yaa. Ok, eh, din nyɛ shɛm bala bɛ di chaɣiri niŋ alahiʒibisi yi ti booni nominees ka bɛ kanna kpe ti diri fiila Fuseni Rahana eh, maa gba wumiya nyɛ ŋuna bɛ pun use a time eh, other nominees ni No, yɛn kam na. Eh, dini Eh, o ah, kam no, kana. bɛ pun bɛ pun No, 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 di saha ŋari kana Eh, so hadi zai ti yoli liɣiri Ŋari ko ʒini. kana Naawuni zuɣu hadi zai ti Eh, yoli liɣiri ko ʒini. One ka ti yɛn yo. So mali liɣiri paati. Ok, eh, abu no Eh, so program ka liɣiri zuɣu paati. bɔŋɔ Abdul Basir Kuchire a host As always, ka n zaandi kpe ka mali pori suŋ tiri ŋun kam ti ti zaɣa. Hali biɛhigu n zaŋ tooi ʒini. I don't say I'm signing out. Ka n zaandi kpe ka mali pori suŋ tiri ŋun kam ti ti zaɣa hali ka ti ti paai na kpe ŋɔ maa. A mi na n tooi ku subscribe to to channel maa ka nyari contents maa anytime ka ti dropiri li. Northern Movie Awards din start maa ti daa pun kpuɣi alikauli ni KFTV zuɣu on Abuɣunooŋɔ program zuɣu and film music tagline zuɣu ti nyɛla ban yɛn zaŋdi the updates with nominees and with uh, uh, organizers maa anything about uh, Northern Movie Awards and movie industry and music industry as a whole ti nyɛla ban yɛn mali tirana on KFTV zuɣu n yuli n booni Abdul Basit Kwechiri a host as always ka ti naai and Fusein Rahana maa daa yaa na filo pam so di tuna yɛla fans maa ni bi support ŋɔ ka o di. Ok n fans maa a bɔri maa ni n yɛliya ni support n Fuseni Rahana ka o di. Eh, Siba Hadi n-nyɛ ti cameraman ti lan ka saha eh, Yusuf Abu Turzong ŋuni n-nyɛ producer ka di mali paari a na ŋɔ. Maasala. Pali n nyɛli ka di ka daɣiri ni nir yi tum tuma di tuya ka o deeri kpaŋmaŋ pina. Ma dini yɛn nyɛmdi o ni ka tuma maa tumdi doli saha shɛli kam. Teemi Northern Drama and Film Makers Association, Nordra Film yɛla. Ma bi daa pun yina ni first edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy Nordra Film ka di daa bo pina din timsa n-ti kpɛrikpɛritiba ban kpaŋdi bɛ maŋa. Zuŋɔ di lahi yina ni second edition of Northern Movie Awards. Northern Movie Awards ʒii buyi m-bala ka di lahi yɛn bo kpaŋmaŋ pina n-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba. Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Tamale ŋɔ Nat Hall dundɔŋ ni. A ni tooi teei ni laasiya maa di daa yihila 10 categories n-yɛrila kpɛrigu maa puuni kpaŋmaŋ pina yaɣa pia ka sokam daa deegi o pini ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ di pahila 20 categories yaɣa pia ka di lahi pahi ka 16 categories nyɛ kpɛrikpɛritiba dini ban ŋmaari sinii chiba ka lee gahim yihi 4 categories. N-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba ban ʒi nyɔŋ ni Ankara Agbogoloshi m-bala. Yuuni ŋɔ kpɛrikpɛritiba kpaŋmaŋ pina ŋɔ di zalila loori palli, motonima ni pin kara din pahi. Di zuɣu Most Popular Actor yɛn ti deei la loori palli ni plaque, ka Promising Star Male Category ka o deei moto palli ni plaque, Promising Star Female Category ka o deei moto palli ni plaque, ka Best Comedian Category gba deei moto palli ni plaque. Amaa category shɛŋa din pahi maa ŋuna di zaa deerila plaque, Plasma TV. Ni pin timsa din mali nintiɣili 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe. Di zuɣu sokam kpaŋmi o maŋa ka o daa yina Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Nat Hall dundɔŋ ni n-ti sapota kpɛrikpɛrita ka ti nyɛ ŋun yɛn kpuɣi loori palli ŋɔ ni ban yɛn ti di moto nim mini plasma TV nim ŋɔ. Akuka Mobile Phones Technology tim nuu ʒii ŋɔ ni, Mister Ali of AL Investment Limited, bani kɔhiri Sunlink moto nim mini di kpatuɣa la ni Mukey Metals and Glass Works. Media partners n-nyɛ Zaa TV, Saha TV, NTV ni radio teesa nim zaa din be Tamale ŋɔ. Sokam kpaŋmi o maŋ ka o daa yina 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali n-ti nyɛ the second edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy, Nordra Film, Suhudoo ni Yurilim. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.